Jotona sabo hamjakma bwrwirok se yakarwi kwlango hwnwi tei bwrwirok bo saphio chwlarok se yakarwi kwlango hwnwi phiaba saboni chao chaya obono khe kebo phano sawi manlaiya au hinkhe obo haino tinini ustori bo khorok ni kha baksa khaiwi hamjakwi tonglaimani bwrwi bo chwlano kwbwi bwkhabaino hamjako tei chwla bo bwrwi no kwbwi bwkhabaino hamjako hinkhe salsa khe bwrwini bini dara bosak hamya kwlaiwi tongo afro bini dara no bini nokni borok rok hospital o tilanglaio phiaba afro doctor rok bini dara no tei banse glakha hwnwi sawo haikhe borok teisa hospital kaham o nairwna hwnwi tilanglaikha phiaba o hospital o hinkhe teisa rang paisa rok kwbang nango tei o jorao afro borok ni yaphao bo aswk rang paisa rok kwbang kwrwi hai hinkhano sabole nokni borok no ba kwmana muchungjaknani afro o jorao bwrwi khoroksa cherai bwsa bai sengra ngwi tongo tei bo belai kheno cherai bwsa rok hamjako hinkeno afro khoroksa doctor khainai no bo o bwrwi no nugui hamjakma ngwi thangkha tei bo belai kheno bwrwi bo naithok hinkhe ba tei o bwrwi khe kebo ya je sak hamya kwlaiwi tongnai ni bini mwnai no hinkeno o doctor khainai chwla bo bwrwi ni bini babu baino malaiwi kok saiwi kha tei bini bwsalani je kisu nangmani rok no bono khoros khaiwi subanai hwnwi sawo haikhe obo haikhe bwrwi ni bini babu bono o doctor chwlabai kaina hwnwi ko sewi rokha haikhe bwrwi bo musungya twtwi no bini nokni problem rok no naharwi bo o doctor bai kaijakna hwnwi ko sewi ma rokha haikhe o doctor no bini dara no je nangmani khoros rok khaiwi sak hamya naiwi banse rokha phiaba o bwrwi ni hamjakma chwla hinkhe o borok no kuno mungsa sawi manya hinkhe no salsa khe bini hamjakma chwla bono malaina bagwi kol khai sawo haikhe borok khorok ni malai laikha afro bo bini hamjakma chwla no kaptwtwi bebak kok no sawi khwnamrikha tei bo mokol muktwi kuplung khaiwi bini hamjakma chwla no tei sengkwnwi malai laigelaka hwnwi sakha haikhe bo nogo kaptwtwi phaiwi baikha tei afro ni simi hinkhe no borok khorok ni malai lailiya chwla bini hamjakma bwrwi no call rok khaikha no receive khailiya tei bini number rok block dai rokha haikhe obo haikhe no borok khorok noi hakchal wngwi thanglaikha haikhe bo o bwrwi no phaltu yakarwi kwlango hwnwi wansoko au hinkhe aswk jora no tinini ustori tei oro saboni chaya comment khaiwi sanani tapokti tei video no sajagwi tongkha hinkhe like tei subscribe khaimani tapokti tei bo norok ni subas tumanwi bwskang next time o video kotal tubui khaimannatwi tei jara norok bo jani ja ustori rohorna musungwi tongkha hinkhe ang bai Facebook simi kwrwngwi mano description o link roi rojak tongo hinkhe aswk jora no hambai video no paithak jora naima bagwi